wa kana wa matukũ 12 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ wakyewa nesa nĩ ũthokyanĩ wa kĩlungu kya mũka vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla mathangũ na twĩĩthĩwa na ũneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twenda kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũlũnga sekta ya bodaboda ĩla ĩthĩĩtwe na maũkũlyo maingĩ. Ũmũnthĩ twenda kũmanya yo thĩna wĩ va na nata tũtonya kũlũnga sekta nesa ĩla yĩendee kwĩka nesa ngalĩkonĩ ĩmwe, lakini maũndũ nĩ angĩ na mũno mũno ma mĩtuo vethĩĩtwe ve na ũleelu. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩ na ũthokya. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũtongoi wa kyama kya ODM nũmũvetangie Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene kyamanĩ, na mwanya wake wooswa nĩ mũnini wake Christine Omanyo, ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa aka wa kaũnti ya Busia. Nthĩnĩ wa livoti ĩla yumiw'e kavindanĩ kala ũtongoi wa kyama kĩĩ wĩkomanĩte kaũntinĩ ya Mombasa, nĩmawetie kana ũtwi ũũ umiw'e kumanwa na Sifuna kwĩthĩwa ate na ndaĩa na kũatĩĩa mĩao ya kyama. Angelina Mose ena ĩlivoti. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩ ũtongoi wa kyama kya ODM nĩmatangaasa kũng'uthũla Edwin Sifuna kuma mwanyanĩ wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩu. Yu Catherine Omanyo nĩwe ũkwĩthĩwa aikwatĩa mwanya ũsu, kyama kĩĩ kyeteelete kumya ũtwi mbeange kũkonĩa ĩtambya yĩĩ. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Nĩmaweta kana ũtw'o ũũ ũka ĩtina wa Sifuna kwĩthĩwa ate na ndaĩa na kwĩthĩwa atekwatĩĩa mĩao ya kyama kya ODM. The NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Kavindanĩ kau nĩmaweta kana ta kyama kya ODM me ĩsesonĩ ya kwĩyũmbany'a kuma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, kwa kĩla makũweta kana ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ũyĩthĩĩtwe ũyĩatĩĩa wĩtĩkĩlano na mĩao ĩla mekĩie ya kũtwaĩĩsya ngwatanĩo ĩĩ. The NEC reviewed recent developments within the Azimio la Umoja One Kenya coalition. It noted with concern that certain erstwhile coalition partners have acted in violation of the deed of agreement that established the coalition. In light of these sustained breaches, and in order to safeguard the integrity, autonomy, and strategic direction of ODM, the NEC resolved to initiate the formal process of withdrawal from the Azimio la Umoja One Kenya coalition in accordance with the applicable legal and constitutional provisions. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ William Ruto nũvũthĩĩisye ũneeni wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ yĩendee kũthĩnĩkĩa ũkũno mũnene wa nzaa na kĩw'ũ ũla wĩkumbĩlĩte isio sya Northern Kenya. Gachagua anaĩtye kana Mũsumbĩ Ruto vamwe na silikalĩ yake mayosete vata ũũ na ũito na mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte, vala mũsumbĩ yu ũkũweta kana Gachagua nĩ mũndũ ũilyĩ mana na nde na mũvango wa kũendeesya Kenya na mbee. Falmata Kimanthi nũkũelesya. One life lost is one too many. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto nũndũ wa kũlea kwĩka mawalany'o maĩlu ma kũkitana na mũnyao na mũno ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya. Yu Ruto nĩwamũsũngĩa Gachagua aimweta ta mũndũ ũte na ũndũ wa kwĩka na ũtatethya nthĩ ĩĩ. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Garissa High kavindanĩ kala wanyaĩĩkya silingi milioni 375 kwa amũika 7,500 ungu wa walany'o wa Nyota. President Ruto nĩwamũweta Gachagua ta ũte na agenda o na ĩmwe, na wĩa wake nĩ kũthyũũka lelũnĩ ainĩte mwalĩ wa Kasongo na one term. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, oh, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine, mimi nakuja kufanya ya kazi ya hawa vijana. Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One term, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe, you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha. Wewe unanipatia. Ndeto sya Ruto nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale. Ala mamwenda mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP avetange siasa maũndũnĩ ma mũnyao. Kindiki aĩkĩĩthya kana silikalĩ kũvikĩĩa oyu nĩvathĩte silingi mbilioni 10 kũkitana na mũnyao. In total already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month by month basis until we get into full recovery. Wale wakora na brokers wa siasa wasilete siasa katika mambo ya ukame. I am ready. Semeni wangapi? You want me to challenge Riggy G? Ah, hapana. My friend, you have no legal standing. You have no moral authority to lecture us. Gachagua kwĩie nũwetie kana ilovia ila silikalĩ ĩvathĩte sya kũkitana na mũnyao na nzaa nĩ nini mũno. Vala ĩngĩ ũmwendie Ruto atangase mũnyao ta mũisyo mũnene kwa nthĩ. The government, in a typical knee-jerk reaction, allocated 4 billion Kenya shillings to 23 ASAL counties. This translates to approximately 173 million per county, allocated to 3.3 million Kenyans who are affected. This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Falmata Kathale wa Kimanthi. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nũkosoie vanene ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kyama kya UDA vomanĩ nene ya silikalĩ kana State House. Ndaka eelesya kana maũndũ onthe ala matwaĩĩaw'a vomanĩ ĩsu matũmĩaa koti wa mwene nthĩ na ti vandũ va kũvanga maũndũ ma syama sya kĩũteti, na ethĩwa nĩ waĩlu, mũsumbĩ aĩlĩte kwathũkĩa ona syama ila ingĩ ikakomanĩsya aatĩĩi masyo vo. Aiweta kĩla kĩendee vo nĩ kũnengane ĩvaki, ũla nĩ koti wa kũthũkũma mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Jackson Ndaka aweta kana vomanĩ nene kana State House ti vandũ va kũtwaa mbũmbano sya kĩũteti, kwĩthĩwa maũndũ onthe ala matwaĩwe vaa maĩvĩawa nĩ koti wa mwene nthĩ. Kĩla kĩendee nooneka kyamanĩ kya UDA kwĩsĩla President William Ruto nũvathũkanu na mĩao, na mbũmbano ila syĩendee na ũtwaĩwa vo syĩna ũthei kana ũthasyo wa kwĩthĩwa iyoneka vo. Na nĩsaanĩw'a mũno nĩ kwona President William Ruto avĩndũĩte State House ĩkatw'ĩka tayo UDA headquarters. Nũndũ State House yĩvawa na koti wa mwene nthĩ. O na ithyĩ tũtavye mũthenya ũla tũkokaa vau na itũ andũ ma Wiper, atũnenge room, tũkakũmbanĩa vu andũ maitũ ma Wiper. Nũndũ vu twĩvaa na koti witũ. Na nĩsaanĩw'a vu avatw'ĩe tavo kyũmbanĩo kya andũ make ma UDA. Na wesa ĩthĩa yu vau, o na ovisi sya UDA maĩle ũvinga, na maitwaa vau, na itũ sya Wiper tĩivunga tĩitwaa vu, ODM nao maivunga. Tĩitwaa o vu na kĩla kyama kyonthe, o na DCP, tĩitwaa o na itũ vau, wĩsa ĩthĩa kĩla mũndũ wanengwa karumu, nũndũ State House ĩfandĩawa, yĩsawa na ĩnusawa koti wa mwene nthĩ, na tĩsaanĩw'e mũno kyama kĩmwe kĩyenda osa privilege kĩkatũmĩaa State House kĩkyoka. Kĩtuminĩ kĩu, aweta kana ũũ no ũndũ ũmwe na kũtũmĩa koti wa mwene nthĩ naĩ, na ĩtambya ũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nzikayonĩ sya kũkĩlya kyama kĩmwe kya kĩũteti, no ũndũ ũmwe na kũtũla mĩao kana kũlikya maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Nĩsaanĩw'a mũno nĩnoonie control of the budget. Ayasya already allocation ĩla yĩnayo ya State House nĩma overspendĩte. Yu ala makeie State House ĩ, kĩw'ũ ũnyw'a, kĩndũ ũtũmĩa vu, tissue ũtũmĩa vau, syo i mbesa syuma va? Nũndũ already allocation ya mbesa ĩla ĩnengetwe State House, control of budget nũna confirmĩie Kenyans kana mbesa nĩ nthelu. Syo ii syũtũmĩka yu kwa yu syuma va? So ndĩũmini kana taxpayers money nĩsyo siendee na kũywa, na ũtũmĩka mũomo wa ĩtina. Nũndũ wavika State House ũkĩie ũnengwa kathangũ kavw'aa ta ka meal card. Nĩko ũlikaa ko ngeitinĩ. Na noko wĩsoia ko katilisianĩ fulani, ũkanengane ka meal card kau, nũinengwa mbesa through ka meal card kau. Syo mbesa ii syĩkũawa ĩ, syumĩte va? Nĩ taxpayers sitũ, kana nĩ mbesa sya kuma va, kana ketha nĩ sya mwene, andũ a declare, asye nĩ syakwa, niumasya ngusunĩ. Lakini isu iũnengania State House ĩ, ko syaku. Yu mini nĩ koti ũla witũ. O ta ũu nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau ngalĩko ya ũlei ĩla ĩendee na ũkosoa na kwendeanĩsya silikalĩ ĩla yĩ vo. Aiweta kana maũthũku ala monekene nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno no nginya mevatanwe namo na kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyĩveta ũtongoinĩ. Na ĩndĩ ndikũlya mbaĩ yitũ ya Mũkamba na Akenyans onthe, nĩmũkwona the United Opposition kana the government in waiting nĩmakwatene. Naitũ nĩmũkũlya kũu kwitũ, any zone yitũ ĩvw'a ta ĩkwatĩwe nĩ the nini, nĩ the United Opposition kana the waiting government, tũkwatanei kabisa, tikesa ũnenga mwana oo nzeve. Na tĩyunyei ona vala wavika, neena ũvoo wa party leader. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua nũkũlilye nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa inandũ syĩ mwanya kwĩta mũvĩa wa ũiiti na SHA nĩ kana maelesye ũndũ mavangĩte kũĩva silingi milioni 480 ila sivitalĩ sya kaunti ya Kitui itaĩte mũvĩa ũũ wa SHA. Ngavana wa kaunti Julius Makau Malombe aineena na nzama ĩĩ easya kũselew'a kwa ndĩvi ila sivitalĩ ii isyaĩlĩte kũkwata kuma kwa mũvĩa wa SHA nĩkwonzetye ũthũkũmi mũno nthĩnĩ wa masivitalĩ aa. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Ũneenany'o wa ndĩvi sya ũiiti SHA nũendee na ũtũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa na ũleelu wa kũĩva mathiĩ ala masivitalĩ kĩvathũkany'o mataĩte mũvĩa ũũ ĩtina wa kũiita ene nthĩ. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua ĩkũlya nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya kũthokya ũtongoi wa SHA mbee wa nzama ĩno kũelesya nĩkĩ kĩtumi mũvĩa ũũ ũemete kũĩva masivitalĩ kuma kauntinĩ ya Kitui mbee wa silingi milioni 480. It's unbelievable that now in the county government of Kitui, our hospitals, they are owed 480 million Kenya shillings by SHA. And you know what this means, Governor and your colleagues? This is what it means. NHIF, which was started way back in 1966, for all those years accumulated this amount of debt, small little debt to counties. Now, SHA, which is hardly a year old, has ballooned. SHA should be coming here to tell us when are we going to give this money to the county government of Kitui for them to be able to balance their financials. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate Godfrey Osotsi aiweta kana nzama ĩno nĩ kũthokya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti kĩeleelonĩ kya kũmanya nĩ kyaũ kĩtumi SHA ĩteĩvĩte ilovia ithi. In the next 2 weeks, we will invite the Ministry of Health, the CS for Health to appear before us on what they are doing to deal with this matter. So there is no point them saying they can't pay. They need to pay, and we need to compel them to pay. Kavindanĩ kau, ovisaa mũnene wa SHA Mwandu Mercy Mwangangi nĩwaelesya kana SHA ĩtaĩtwe mbee wa silingi bilioni 33 nĩ masivitalĩ kĩvathũkany'o, na vala weekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kũelesya nĩkĩ kĩtumi SHA ĩtakee kũĩvĩa awau ala matambũka nthĩ sya nza kũkwata ũiiti. I have one case of a loved one, a relative who has traveled to India, and the hospitals in India are saying that they cannot honor the SHA or SHIF claims because they have heavy pending bills on NHIF. What is the time frame that you're going to take to make sure that the claims that were owed by NHIF are paid? We do have pending bills for NHIF, and these pending bills amount to 33 billion. Part of those pending bills form the overseas debt to hospitals who were previously engaged by NHIF. What we are doing about it is that we've started the verification of pending bills. We are in the end term, probably in a week's time, of completing pending bills for close to 5,000 providers. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Asyai ma ila syana ilĩ sya sukulu wa sekondalĩ wa Syĩkũrũ ninatiiwe nĩ thayũ ũsĩnĩ wa Thaana kavindanĩ kala inatambũkĩte kwĩvundĩsya kũthambĩa. Nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa volisi kwĩka ũkunĩkĩli kwa mĩtũkĩ kũmanya umo wa ikuũ sya syana ii na kũkwata aki ya syana syoo. Maineena asyai aa measya kana manaĩ na wĩkwatyo mũnene na syana ii syoo kũmatethya ĩtina wa masomo, ĩndĩ wĩkwatyo woo wathela kumanwa na kĩkw'ũ kya syana isu. Kavindanĩ kau, ũũngamĩi wa sukulu ũũ nũleanile na maũvoo ma kana syana ii inaendete ndambũka ya kũthambĩa, ĩndĩ maweta kana inaendete kũsoma maũndũ ma ũĩmi ngumonĩ sya ũsĩ ũsu. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena asyai ma syana ii ila inatiwe nĩ thayũ syĩthambĩa ũsĩnĩ wa Thaana kĩsionĩ kya Ũsũenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, meweta kana mainatavĩtw'e nĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ wa sekondalĩ wa Syĩkũrũ ĩũlũ wa ndambũka ya syana ii, vala ĩtina manesie kwĩw'a kĩkw'ũ kya syana syoo. Ũndũ vatonyeka, kĩla kĩũvithwa vala sukulu, serikali ĩtũtetheeie wĩthĩe nĩtwakwata ũkweli ũndũ kweethĩiwe syana syĩthi kĩw'ũnĩ, na ũndũ syalikangie kĩw'ũnĩ, aitha nĩ kwĩkĩwa kĩw'ũnĩ kana syalikie kwenda kwasyo, na syaendete kĩĩ, na tũyesĩ. Na nũndũ twĩ na vinya wa kwĩka maũndũ ala maĩle kwĩkĩka, ma kumya mĩĩ yitũ kũu, kũtũũka kũvanda mĩĩ yitũ, tũtetheesye. Asyai aa nĩmongela na kwasya kana manaĩ na wĩkwatyo na syana syoo, maimakw'a mũno nĩ ikuũ ya syana ii, yu makwĩkaĩla mũvea kwĩka ũkunĩkĩli kũkalaata nĩ kana kũkwata aki ya syana syoo. Nyie na kĩla naokie nakwata livoti ya kwĩtwa kũa ka kana kakwa. Nyie nĩneewie ũũmĩu mwingĩ mũno ngoonĩ yakwa, nũndũ ndi expect. Na ĩthĩaa nĩ mbaa trip, nĩthĩaa nĩsĩ ĩthĩ mbaa trip yatw'ĩka nĩ kũtwawa syana, asyai ĩthĩaa mesĩ na mbesa syatwawa makeva na syĩndũ ila ingĩ. Na nĩw'a nĩ mũvinyĩĩe mũno nũndũ wa kwĩthĩa kuma kĩtendo kĩno kyeekĩka, ndyĩw'a syana syakwa syũsyũlĩkĩwa nakyo nũndũ wa kũthi sukulu. Na nĩw'a nĩ mũvinyĩĩe vyũ nũndũ ngĩsaa kĩvarũa na kana kau kakwa nĩnakekwatĩtye na ndikwona ke vo ũndũ katonya kũndethya. Nĩw'a nĩ mũvinyĩĩe vyũ, na kana kau kakwa nĩw'a nyie nĩnakekwatĩtye vyũ nũndũ ona nĩnakyona ndethanĩte mbesa, nĩnaosa silingi 200, nathi mũndũ ngũkova, kenda kana kau wĩse kwĩthĩa ikanĩ ngoo yako, kenda katethye andũ ala angĩ, na kondethesya vo. Na yu nokya mwana na nĩw'a nĩ ndena vinya ona vanini. Ona syana ingĩ syĩ vano nasyo sukulu, na ndiũmanya nyie ona silikalĩ wana ũũ nĩkũsomethya kya kyaũ. Nũndũ nyie nĩw'a nĩ mũlanĩli vyũ. Tũineena na ũũngamĩi wa sukulu ũũ wa sekondalĩ wa Syĩkũrũ, nĩũwetie kana syana ii inendete ndambũkanĩ ya kĩsomo maũndũnĩ ma ũĩmi ngumonĩ sya ũsĩ ũũ wa Thaana, na syana ii ilĩ ila inatiwe nĩ thayũ, ũmwe e wa ngiredi ya 10 na ũla ũngĩ wa kĩlasi kya form 3, mainaĩ katĩ wa syana ila inatambũkaa ũsĩnĩ ũũ. Ũte na ũu, tũineena na mũmanyĩw'a ũmwe na ũla ũnaĩ ndambũkanĩ ĩĩ kwa nzĩa ya kĩmbithĩ, nũwetie kana manavanĩwe kũi sokonĩ wa Kyuso mũkawanĩ ũmwe kwĩvundĩsya kũthambĩa, kwĩyũmbanĩsya mathaũ, na vandũ vake matwawa ũsĩnĩ ũũ. Na vala ĩtina wa syana ii kũĩa kĩw'ũnĩ, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ na ũla ũnaĩ na syana amaũĩa syĩndũ sya kũya nĩ kana kũkilĩlya ngewa ii o tondũ ũkũelesya. Usueni. Si tulikuwa tunadhani tunapelekwa Kyuso, huko kwenye kuna swimming pool. Kumbe tulikuwa tunaenda Usueni. After sasa tulifika Usueni, ndio sasa principal wakaingia ndani ya maji. Hao watoto wengine tukaanza kumfuata nyuma. Sasa ile tulikuwa, venye tulikuwa tunaogelea, watoto wakaanza kwenda na maji. Wakaokolewa watoto, waliokolewa na vijana wawili wa form 3 wenye walikuwanga huko, wenye walikuwa wanajua kuswim vizuri. Sisi wenye tulikuwa tunajua kuswim, si tukaona hapa hatuwezi make, tukatoka ndani ya maji. Wasichana wengine pia walikuwa wanataka kuingia, wakatoka. After saa watoto walitoka, hao watoto wa form 3 walishikishwa mti. Ulikuwa unashikishwa mti, unakaa nayo hapo, unangoja mwenzako akaseviwe, unatolewa kwa maji. Sasa, tulikuwa, huyo mwingine mwenye alienda na maji, alikuwa ameinua mkono yake juu, ndio aseviwe. Kavindanĩ kau, nake OCPD wa sub-county ya Syĩkũrũ Njoki Mecha nĩwamaĩkĩĩthĩsya asyai aa kana syana syoo nĩsyũkwata aki, kũu aikũlya alimũ kwĩthĩwa metho na amanyĩw'a kavindanĩ ka ndambũka ta ii. Nĩ ũsĩnĩ ũũ wa Thaana vala syana ilĩ sya sukulu wa sekondalĩ wa Syĩkũrũ inavikie na kwasya thayũ, kũno asyai ma syana ii maendeea kũkaĩla silikalĩ kũkalata ũkunĩkĩli nĩ kana kũkwata aki ya syana syoo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ũsũenĩ, Syĩkũrũ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Osea Kĩmanzi. Amanyĩw'a elĩ masyaanĩw'e, Dominic wa kĩlasi kya Form 4 na Shadrack wa Form 3 kuma ũtũinĩ wa Mũkũyũnĩ, ala masomeaa sukulunĩ wa Matinyani Boys, nĩmatiĩte sukulu na kũthi kũthũkũma kũmantha ũndũ matonya kwĩyĩĩvĩa fees wa kĩmanza kya silingi 70,000. Amanyĩw'a ayu mekũlya atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũkwata fees ũũ, na nĩmeũsyokethya sukulu ĩmwe kwa ĩmwe kũtangĩĩa ndoto syoo, vala Dominic ũkwenda kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, nake Shadrack enda kũtw'ĩka engineer. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ũtũinĩ wa Mĩkũyũnĩ, location ya Mĩkũyũ kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, wĩkwatyo na maũmũ ma kĩla mũthenya no mendee na kũvulana. Dominic nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 4, na mũinae Shadrack mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 3, sukulunĩ wĩ mwana wa Matinyani. Na yu maĩle kwĩthĩa me sukulu meyũmbanĩsye mũtiani wa kwĩnũka ũthũmũonĩ mũnini, ĩndĩ metũmĩka kĩla mũthenya vaa ũtũinĩ kũthũkũma mawĩa ma mũũndanĩ, kĩthitonĩ kya kũkwata ilovia sya kũsyokethya sukulu, vala mataĩtwe 70,000, ũmwe ataĩtwe 39,000, na ũngĩ 30,000 na mbesa ĩũlũ, no kana masyokethye sukulu, vala maweta kana kyalo kyoo kya masomo vaa Matinyani kuma kĩlasi kya Form 1 kĩthĩĩtwe kĩ kya maũmũ mũno kwĩnũka kĩla ĩvinda, vala menũka mũsyĩ mekalaa o na vakuvĩ myei ĩlĩ. Kutoka Form 1, nilikuwa tu nikitumwa fee. Like, nakumbuka nikiwa term 3. Term 3 nilitumangwa, nikakuja nikakaa almost 2 months. Kurudi nikapata watu wengine washaenda. So nilirudi tu hiyo the following day tukifanya exam. Ndo nilirudi. Tena nikafanya exam. Though sikuwa na notes. Notes za term 3 zote sijaandika. So kufanya exam ya end of year exam, hiyo sikufanya. Then nimeingia Form 4, nimetumwa tena. Na watu wengine wanaendelea ni kusoma. Syllabus bado hatujaimaliza. Inyia woo na ũla ũkomanĩte na maũmũ ma kũsomethya syana ii nĩwaweta kana maũmũ vaa mũsyĩ mamũvinyĩĩe mũno na atw'a sila wa kũthi kũmanza wĩa sukulunĩ wa mũsingi ũla wĩ vakuvĩ vala syana ila ingĩ sya kĩtatũ siendee na kũsomea, no kana mũsaala wake ũtũmĩke kũĩva visi wa syana isu, na iyĩweta 70,000. Asisya we ndeĩsa kũsyona, nde na wĩkwatyo wa kwĩsa kũsyona vala ũkũkũlya atetheew'e, no kana syana ii syake isyokethye sukulu na kũeka kũtũmĩka ũtũinĩ. Nĩnĩthĩĩte kuma mooka, nĩnĩthĩĩte ngĩtĩla ĩvinda yũmũ, o kũlikanga kũu kwĩ andũ nĩmakovee o kĩndũ masyoke sukulu. Nĩtwĩthĩĩtwe o na tũithũkũma ivalũa, ĩthe wake athũkũmĩte kĩvalũa, nakwa nthũkũmĩte ngalĩko ĩngĩ, kĩla twakwata wĩthĩe nĩtwamamanthĩa masyoke. But kwa oyu, nĩvevikĩte vandũ ngona andũ matonya kwona nĩ mũkw'e vala maĩ, na nyie ta mũndũ ngamũa kũthũmũa na kũng'ang'ana na syana isu syakwa nĩ kana isome kwa kĩla kyonthe ngũkwata. Ũte na mathĩna aa Dominic na Shadrack maendee na kũkwata, Dominic ena woni wa kwĩthĩa ndakĩtalĩ amina sukulu, vala ũkũweta kĩeleelo kyake nĩ kwĩsa kũtethya ndũa, nake mwinae Shadrack aiweta enda kwĩthĩa engineer matukũ mavũthũ mokĩte. Menena na Mũtongoi TV, nĩmenda andũ ma ngoo nzeo mamakwate kw'oko na atongoi no kana masyokethye masukulu. Niko Form 3, na hii life nime experience, yaani haijakuwa life poa nikiwa shule. So mi nilikuwa nauliza ka wenye wako na uwezo wa kunisaidia, wanisaidie nirudi shule, niendelee na masomo yangu. And I promise nikifaulu, nitasaidia wengine kama vile nitasaidika pia mimi. Kwa oyu, kĩsomo kya syana ii kĩ kĩvindunĩ kĩnene na itegemea ũseo wa andũ ma ngoo nzeo no kana kwendeesya kĩsomo kyoo. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana amanyĩw'a aingĩ maendee na kũnyamaa mũno na walany'o woo wa kĩsomo ũkalikĩlĩĩlwa. Ve na vata wa mĩvĩa yonthe ya silikalĩ na atongoi asakũe kũkwatanĩa vamwe na kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Wĩtano nĩ kuma kwĩ ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasembe, ũla ũneenie ĩvindanĩ ya kũnyaĩĩkya checks sya bursary kwa masukulu kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nũthingĩlĩle vata wa kwĩthĩwa na wumĩlyo ĩvindanĩ ya kwaa checks sya bursary kwa amanyĩw'a. Aiweta kana ve amwe ma amanyĩw'a methĩĩtwe mainyamaa mũno nũndũ wa kũema kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mwandu Joyce Kamene Kasembe ndaneenea sukulunĩ wa Kwa Nthanze Senior School nĩwaelesya kana ũmũnthĩ nĩwethanĩtye syeki sya mbee wa milioni na ndakũlya alimũ anene kwĩkĩĩthya kana syeki isu syavikĩa syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, nũndũ ve imwe syĩthĩĩtwe syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na kũema ũtetheka nĩ basarĩ ila inenganawe nĩ maovisi me kĩvathũkany'o ma silikalĩ. nĩtĩ make sure syana ila tĩũnenga bursary nĩ ila deserving na ila vulnerable vyũ. Nũndũ ĩseso yĩĩ tũketha tũithĩkũna tũteũ reach ala avinyĩĩe, o tĩsĩ nesa tĩikomana onthe, wĩthĩa ti right. Ũmũnthĩ ũũ, launch, nthĩnĩ ya launch itũ ĩtanengane bursary sya worth 4.3 million, ila syĩtha siinenganwe masukulu ala me syana sitũ sya kũũ Machakos County. Nũndũ nĩtĩ realizĩte ve amwe matatũngaa receipts on time. Ndikũelewa receipt ĩtw'ĩkĩkaa ĩkakwatĩkana after 2 months kana 3 months ata. Twĩasya, for the sake of accountability na auditors ĩla mesaũka ovisinĩ, nĩma make sure tamanenga checks, receipts nĩsyakwatĩkana. W'o ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea kwĩkaĩla atongoi onthe makwatĩanĩe vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa waĩlu wa kĩsomo, na ndaweta kũna kũvikĩa vu nũndũ wa ũmakya mũno kwona syana imwe itaeesya ũlika masukulunĩ grade 10. Awete ta atongoi nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla vaa nthĩ ya Kenya. Tĩkakwatĩanĩa ithyonthe, wĩthĩa ona etha tĩi kũ solve problem ĩno ya kĩsomo na bursaries na syana ũtũngwa mũsyĩ, kĩla ũmwe tĩketha twĩ committed, wĩthĩa syana at least 95% me school. Na ndiasya nĩtwĩsĩ nesa as we talk, 40% nĩ according to my understanding, ti ta manamba ũthi school. Na ve angĩ nũndũ ona tĩinengane syeki, nĩtwĩw'a ve angĩ meĩ malũngĩtwe me mũsyĩ already. Nyie nĩasya silikalĩ nũndũ ĩtĩneew'e nake mũsumbĩ aweta kana grade 10 yonthe mai sukulu, ona etha maina uniform, ona etha maina ĩsandũkũ. Na aasya nũkũtũmana kũu, nũndũ ĩla tĩnakũlilye, ĩnatw'ĩkie nũtũmanie masukulu nĩ kenda data ĩsu yoswe. Ithyĩ nĩasya ta tĩ aheshimiwa, ĩla tĩetewe data ĩsu na tĩtavw'e nĩ mbesa syana syendeka, nĩ kava tĩkaekanaa maũndũ ala angĩ onthe, tĩkasaini mbesa isu, silikalĩ ĩkanengane syana ii sitũ syonthe syĩ masukulu, wĩthĩe syakwata kĩsomo. Nũndũ nayo nĩtĩsĩ ndĩ oga well, mwalimũ aiĩwa yose syana, na ndesĩ kana kaa keĩsaumya lĩu va, keĩsaumya mavuku va, ngũa ĩla kekwĩkĩa, kana kũsenzya uniform yĩsauma va. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kwambĩĩa walany'o wa ũnyaĩĩkya syeki sya bursary ungu wa kĩnandũ kya NGAAF, kĩla kyatwaĩiwe sukulunĩ ũũ wa Kwanthanze, o ũndũ ũmwe na tũtaũlo twa aka tũla twĩtha tũinenganwe kwa amanyĩw'a me kĩvathũkany'o na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma Kwanthanze, Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau votw'ĩkĩla ngĩthya ũvilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ndũkathi vaasa, nĩ nzyokethete na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ.